Welcome to today Fresh Manna. Practice what you preach. Matthew 23:2 to 5. Jesus come tell the people and his disciples say, na the law teachers and Pharisee people dey talk wetin Moses law mean. So make una listen and do wetin dem tell una, but no do wetin dem dey do, because dem no dey do wetin dem dey teach. Dem dey put heavy load for people shoulder and dem no dey ready to help dem. All wetin dem dey do na make people for see dem. Dem dey tie things wey dem write God word put for their forehead and their hand, so that people go see dem. Our mouth get to match wetin our body dey do. In short, make you dey do wetin you dey talk. Bible full with verses wey talk about these things. Whether na to try to become better Christian, to dey honest for business matter, or to dey help others with wetin you get, everything na like wetin we sabi say, treat other people as you want them to treat you, wey dem write for Matthew 7:12. Everybody don hear say make dem dey do wetin dem dey preach. But for this our society, e no too dey happen. Even some Christians dey do the opposite. Some reason fit be why people no dey live wetin dem dey talk, or to other people, e be like say dem no dey live am well. Plenty people join leaders for different areas, dey talk wetin person get to do, but dem no dey do am for themselves. Dem no dey practice wetin dem dey preach. Not just to talk correct things, show am for your way of life and your attitude. People go respect and trust you more if you dey act like how you dey talk. First, make we remember say not everybody wey call themselves Christians be true believers or followers of Christ. Jesus talk for Matthew 7:22 say some false believers go dey the world wey wan spoil gospel and make Christian witness no pure. Plenty times, sorry, plenty times we dey talk one thing but mean another thing. We expect from other people wetin we no want to give. People want make we check on them, call them, love them, but dem no dey do the same for another person. We sabi say we get to love everybody as Matthew 22:29 talk, but how far we do am? Jesus talk for Matthew, our verse say, make una dey do wetin law teacher and Pharisees tell una, but no dey do as dem dey do, because dem no dey do wetin dem dey preach. Like now, Pharisees dey tell people to obey God law, but dem no dey follow am. Jesus want make we no just dey talk wetin dey right, but make we dey show am for our character and our action. Love na action word. If we love, we go dey act am well, we go dey act am well and follow Matthew 7:12. That na the golden rule for life. Make you do wetin you want people to do for you. How many times now you don help person, even sacrifice sometimes for them, and dem no come back come tell you thank you? Or maybe na you na no tell person thank you. Many Christians dey preach way wey hard to live, but then they expect other people to follow that way. But as James 1:22 talk, make we dey do wetin we dey talk, not be only to hear the word. Our failure to live perfect life no mean say make we stop to dey try, because na our target and message to live right. Romans 2:20-22 say make we look well well with wetin the Christian life, wetin e mean. As we dey grow for faith, our life suppose to show wetin we believe. Make you dey practice wetin you dey preach. If you want person to care for you, start to care for them. If you want them to call you, start to call. If you want them to visit you, make you start to visit first. Maybe not everybody wey you dey meet go do the same for you, but remember say as Galatians 6:7 talk, anything wey we sow, na that thing na we dey reap. Practice wetin you dey preach na Bible thing for every area of life. Make we live well so that when we talk against bad people, dem go see our good work, come dey praise God for 1 Peter 2:12. Jesus teach say make we dey sincere, do wetin we dey talk, and teach others the same thing. Practice wetin you dey preach. E no matter wetin e be, make you get confidence in the things wey you dey talk, so that you go dey do the things wey you talk, so that other people go see you come do wetin you dey tell them to do and wetin you dey do. Make you come ask yourself these reflection questions. How often you dey check if your action match your words? Which area for your life you dey find hard to practice wetin you dey preach? Why? How you fit show your faith better through actions and not to only fight through talk? Wetin you fit change now make your life better and to reflect wetin you dey teach others to do? E no matter where you dey and wetin you dey do, you still get time to practice the thing wey you dey talk, make people for see the glory of God. Make your prayer come be, Father, I dey ask, make my word and action dey the same. Make I no be hypocrite for dey talk the talk, but no do the work. Na this one I ask through Jesus' name. Amen. We dey invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word of God, or sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.